Haino hai Agartala ILS sakam nogo Ayushman Bharat ni bwkhaktwi magwnang heart valve replacement surgery success wngmani koktwma. Agartala ILS sakam nokni luajimung bai thangnai 18 December salmario khlaijakha Belonia o magwnang health camp. Agartala ILS sakam nogo Ayushman Bharat ni bwkhaktwi magwnang heart valve replacement surgery success wngmani koktwma. Agartala ILS sakam nokni luajimung bai thangnai 18 December salmario khlaijakha Belonia o magwnang health camp. Opona Saha mungwi bisi 42 omorni heart check-up khlai rwmani interventional cardiologist Doctor Hemonto Gumani thani. Aboni yagulo sai mankha bini heart o valve ni bemar manjakha, aboni bagwi operation khlaina nangnai hwnwi. Abo hai kheno 8 March salmario ILS sakam nogo Ayushman Bharat Yojana ni bwkhaktwi magwnang cardiovascular surgeon Doctor C Sai Krishna valve replacement surgery khlaimani bisingtwi 11 March salmario sakhammani bagwi sakam nokni nogo kiphilwi thangkha. Aboni yagulo sakhamjaknai nukhungni bororok cardiovascular surgeon Doctor C Sai Krishna tei interventional cardiologist Doctor Hemonto Kumar no khakam yapharkha. Agartala ILS sakam nogo bisi 10 romwi angiography, angioplasty, bypass surgery, valve replacement, heart tei kwbangma abo hai khe surgery rok khlaijagwi tongo. Agartala ILS sakam nogo tabuk Ayushman Bharat Yojana scheme ni bisingtwi magwnang heart surgery khlaijagwi tongo. Aparna साहा जी, 35 साल की जो महिला थी, जिसका हमने ऑपरेशन किया अभी आईएलएस हॉस्पिटल में, इसका बीमारी के बारे में मैं थोड़ा समझाना चाहता हूँ। तो दिल में जो वाल्व करके होता है कि ये दिल के चार कमरे होते हैं, ये हार्ट का एक मॉडल है जो मैं दिखा रहा हूँ, इसमें से क्रॉस सेक्शन में ये दिल का एक छोटा हिस्सा हटाया है यहाँ पर समझाने के लिए। तो चार कमरे होते हैं, राइट साइड में दो होते हैं और लेफ्ट साइड में दो होते हैं। Right side impure blood लाता है और left side pure blood पूरे बॉडी में अयोर्टा करके एक बड़ा सा नली होती है जिसमें से पंप करता है। इस लेडी की बीमारी में ये प्रॉब्लम था कि ये जो वाल्व, जो खिड़की जैसा है इधर, माइट्रल वाल्व बोलते हैं हम इसको, वो left side of the heart, दिल के बायां हिस्सा में होता है, ऊपर और नीचे के कमरों के बीच में। और जब ऊपर वाला कमरा धड़कता है तो ये खुल जाता है ताकि खून नीचे जा सके, और जब नीचे वाला कमरा धड़क के पंप करने लगता है ब्लड को, तो ये बंद हो जाता है। इनके पैदाइशी बीमारी की वजह से ये जो वाल्व जो है, जो लेफ्ट साइड में, जब ये नीचे वाला कमरा धड़कने लगेगा, तब ये बंद होने के बजाय और खुला हो गया, पूरा खुल जाता है। तो जब भी दिल धड़कता है तो खून बदन में नहीं जाता, वापस फेफड़ों में चला जाता है। इसकी वजह से इनको बहुत सांस में तकलीफ होता था, दिल का साइज बढ़ गया था, दो कदम भी नहीं चल पाती थी। दिल का साइज बढ़ जाने की वजह से धड़कन भी बहुत तेज़ हो गया था। इमरजेंसी में आके एडमिट हुई थी, तो हम लोगों ने पहले तो उनको दवाई वगैरह देके स्टेबलाइज किया। उसके बाद ऑपरेशन करके ये जो खराब हो गया था, उस वाल्व को निकाल के मेटल वाल्व डाला। इसको बोलते हैं mitral valve replacement. Valve replace करने के बाद वो बिल्कुल एब्सोल्युटली नॉर्मल हो गई थी। इसका वाल्व निकालने की वजह से वो normal life lead कर सकती है। इसका एक ही प्रिकॉशन उनको लाइफ लॉन्ग लेना है, क्योंकि ये वाल्व जो हमने डाला है वो मेटालिक वाल्व है, इसकी वजह से खून गाढ़ा हो जाता है। तो खून पतला करने की दवाई एक देते रहना है और वो दवाई का डोज भी मॉनिटर करना है और অ্যাবসলিউট। আমার নাম কৃষ্ণ সাহা, ইনি আমার মা অপর্ণা সাহা। আমাদের বাড়ি বিলোনিয়া বড়পাথরি সাহাপাড়াতে। আমার মা অনেক দিন ধরে, প্রায় এক বছর যাবৎ হার্টের সমস্যায় ভুগছিল। তো আমরা জিবিতে মা 6-7 দিন অ্যাডমিট ছিল, কিন্তু ওইখান থেকে আমরা কিছুই পাইনি ধরতে গেলে পরিষেবা। কিন্তু তারপর আমরা গত এই 7ই ডিসেম্বর হেমন্ত কুমার স্যার, যে আইএলএসের কার্ডিওলজিস্ট হেমন্ত কুমার স্যার বিলোনিয়াতে একটা ক্যাম্প করেছিল, ওইখানে আমি মাকে দেখাই এবং উনি আমাকে পরামর্শ করেন যে আইএলএসে আসার জন্য এবং মাকে চিকিৎসা করার জন্য আয়ুষ্মান ভারতে বিনা পয়সায়। তো তারপর আমি আসি 7 তারিখে। তখন স্যার সাইকৃষ্ণ স্যারের সঙ্গে আমাকে কথা বলিয়ে দেয়। ডক্টর সাইকৃষ্ণ স্যার খুবই ভালো, উনি আমার জন্য ভগবান। উনি আমার মাকে এই হার্টের সমস্যা থেকে বাঁচিয়েছেন। আমি সাইকৃষ্ণ স্যারকে, হেমন্ত কুমার স্যারকে এবং আইএলএসের সমস্ত নার্স দিদিদেরকে, সকলকে আমি ধন্যবাদ জানাচ্ছি। Bureau Report, Chini Khorang.